Jotono lamsugan channel hai ang khayo jotono kaham kreng no tongmani hanai ke tabuk tipo chorang kha khumrok tuiruna nango ke nai tangdian blog no choya sak tongmani aska marang kha khumrok su hoi tongmasiu आइसक्रीम फाइली सासु आइसक्रीम साइसे थान्दा हांसु नरंनो tabuk anibari funungnai anibaria jinibari funungnai ga hachingbo kanya nango maki ma kanya fu gai phantok rok kisam mukitong kholo nango ganai tongdi tungmani bas kai tungkha ma thangkanyo se ma ba thagreisiu tarpore se mukitong rok ma kholsiu aske tungu satungu bahake bo kam khai tongma kya wa nau Ojaga hangke anima haching kanya nayuta ang to kai maya hangke kanya ringyata sat hangke bono kaya kyang ka phantok khagai dongkya ama jaga duita par blasa Cinitra akun kabangma thakya takrai hingke khakhai kubang khani chawan hanai mukitong rok tungmani bagai hoi thangba kya bufang rok muthai thailiya se tungma marang khang ka ko ang tabuk hantok khabai phakya tabuk 150 khangaska skipano kamsli kolok jumna nango hek te basak ekto moto ko ang pogoi se ritrang se ya basak moto mani
yong rok tongo tak. Ang tam mangkhanai bedi am se kosok hamia krak rok thang mekia tapon nogo phakyang kanyo bakse do mono sinia na mono ka kang ho no mono bazar rok chao mo sting rok chai mano jiske pano mono khakai nagana lai hingkau mahai nai ne bedi sini kahangkai komen ke sabagi nong ni angga bono tamihin sini angga tekang ho bono khangani ketong khang kama khango tamni hingkai busu tongo binero ani busu ko ngani bo haba ke tini bage bino kaham ke khanya nang haike busu haba tini bagi am senong sinai horong di tangka gani ketal blog rupanya bagai ani channel subscribe kanya tab blog di hambai